Pre. Ano yun? Bang. Pre. Cake yan, pre. Cake yan, pre. Ha? Happy birthday. Happy birthday, pre. Salamat. Cake yan, pre, oh. Sa? Yan, oh. Hindi, pre. Taya yan eh. Cake yan, pre. Putang ina. Kulay dilaw? Toppings yan, pre. Sarap yan. Cake yan, pre. Putang ina. Cake yan, pre. May dalala akong kandila, pre. Bang. Nag-blow na ako dyan, pre. Cake yan. Pre. Yan, tikman ko, pre. Tae, pre. Tae. Cake yan, pre. Tae. Cake yan. Eh, oh. Chocolate flavor yan, eh. Tae, pre. Tae. Bang. Tikman ko. Sige nga. O, diba? Tayo nga, pre. Diba, pre? Tae. Kaya buti na natin natapakan, pre. Buti nga di natin natapakan, pre. Tara, pre. Tara. Tayo. Tae nga. Thank you.